Magana atari amaya ase koito omonto ase okomokagera ng'aro omorogi okagera omonto ngomanisiti omonto oyo nari guilty ase nabata amakosa Yes. omonto oyo akobwatwa airu police airu kotini bareta abashahidi nere anyare goitetea Bono. enya korekana ng'omonto namaene ekiaro oborogi arase richiko ria Kenya ni hatia lakini goika omonto agendere akaru due process Bono. auri bwanere aitetea nabora anyora omonto abwate gesiombe gose kogecha ase omonto amobekere ng'ana omorogi amaye gokorangeria abanto abange bamoite lakini onyore ng'a ase eng'encho abwate gesiombe nere Bono. igere buya abanto baminto egente getugetige onye omonto okorera amakosa nonya omonto oibire obwate moire police airu kotini tige ekoti emogoreki emotegerere amaye korwa kwenda okumu yaye Okay. enchire goita abanto ase risangio teri gento kia. Okay. Omora yongechi. In fact, I want to agree with one wakili atawire. In fact, ni lazima tutogi kerie gente kinganekewe. In fact, for a very long time, na very inkoba Mr. Luambele ukananga bantu baukagerukoba aborogi babantu baitu. Bono. Because oborogi nyaki Biblia, it's like another sin. Igoro chito chake goitana itora itana for every sin that we commit. Sure. And again, I feel pained mono sana nga abantu mono bagoitu na abantu bare elderly. Oborogi obono monta gukina karo muya lakini okogota ochaka koba omorogi. And equally. Nesura abantu bakorora omonto ekera gotira esura yabere embe ochaka kubwekana omorogi. Inonyerende omonto ogotira okobesura embe obo omorogi. Nturenda abo bono gatobwate esura embe tutoja kogota tugutungana Boy, tú matas de canósigis. which is very wrong by the way. It is wrong. It is something we need to